Faafeiloai atu i le mafuta mai o le tatou atunuu, Samoa e i lau fita faafogafoga ma le maimoa mai, tautua faaauau lenei a le EFKS TV i ana polokalame faagasolo. E pei ona outou lausilafia le tatou polokalama ua faaigoaina o le Lauao Sinasina. O lenei lava polokalama, ia, o lo o ua tuufaatasia e lau televise e faasoa ai ia nai o tatou tuaa ma outou tuaa ma o tatou matua. O i latou ua loa lo latou soifua galulue ma le soifua tautua, e le gata i le Ekalesia, o le Malo, o le atunuu, ia ma so o se faiva lava sa galue ma auauna i ai. Ia, mea ane o lea ua taunuu ai upu a toeaiina ua pulapula lagoto lo latou soifua, ia ua oo i le soifua matua. Faafeiloai atu ai lau maimoa mai ma le faafofoga mai, ia e fiafia lava e faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei afiafi. Ia malo le lagi e mama, tuanai atu foi le eseta sa tatou i ai, ia sa o tatou i ai i le faamanatuina o le maliu ma le toe tu manumalo o lo tatou Alii, ia o lea lava manumalo ua fai mo i tatou. Ae ou te fiafia lava e faafeiloai le malo faaaloalogia le tatou polokalame, ia ma o le taimi muamua foi lea ua aapa ai i tua atu le tatou polokalama lenei o le Lauao Sinasina e faatalanoa nisi o tatou matua outou tuaa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Ma o lea ua tamua ai ia se tasi o tamalii ua iloga i lona faiva ia o le faafiafia. E le gata ia sa tua i ai le tele o ekalesia, o mafutaga, ae sa tua foi i ai le Malo i lana meaalofa ma le taleni, ia aua faamoemoega tetele o lo tatou atunuu. Le fetalaiga a Taavaomalii Petelo, ia o lea ua maua le tatou fesootaiga i luga o upega tafailagi, ia ma ala faasalalau faaneionapo, e fiafia lava ia e faafeiloai aua lau mafuta mai ma le maimoa mai. Manatu la lea Taavao, ia aumaia le faautautaga o lea ua alo mai le maimoaga a si o tatou atunuu, faafeiloai Samoa ma lana maimoaga, ia aemaise paaga a le tatou televise, e le gata ia i latou o lo o alaala ma papaaao i Samoa nei, ia ae faapea foi e o lo o aitaumalele, alaala ma papaaao i tua e fia o le lalolagi. Ia ae saunoa ia oe le toeaina e faafeiloai le maimoaga a le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava Tapuala mo le avanoa. Ia, e toe faatalofa faalua atu, faatalofa atu Samoa i tupu mai ia aemaise ia mamalu o le aufaigaluega o le latou faatuaiga tausi i lenei itula o le suiga a tatou agasala. Ia, faatalofa atu foi i mauga tetele se i paia mauga iti. Ai. Le mamalu o le atunuu, tulou, o le upu foi a ita, toeaina ua tau matua foi ma ua e opa le mea lea e motumotu ai tatou tatou faasalalauga ona ua ua o le mafaufau. Ia, ae faatalofa atu foi i lau Afioga Tai. Tapuana, o le avanoa ua mafai ona tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu e Tai. pei o upu masani a nai toeaiina. Malo. Malo le soifua. Ia, lagi e mama. Ia, aemaise le mamalu o lo outou faafoeina mai le fofoga mamalu o le tatou atunuu i lena itu o le Tai. o le kelope. E faamauina foi le agaga faafetai i le Susuga i le Faatonu, Afioga i le Faatonu Susuga Tuilaepa ma lona Ofisa, ia aemaise le siufofoga o le tatou atunuu ma lana auaunaga i totonu o le Malo tele, ina ua maua lenei avanoa e fesootai ai ma oe le toeaina ua leva ona tausaili atu. Sa saili atu i Amerika Samoa, saili atu i Hawaii, ia ae meaane o lena ua e latalata atu i le autafa o Joe Biden, ia o le faafetai la, ia o lea ua maua le avanoa tatou te feiloai ai i luga o peau galugalu o le ea. Ae lau susuga i le Taavaomalii, Susuga Petelo, ia, faaeva ia le tanoa aua le faafofoga mau a lo tatou atunuu. O e tau manatua nai ou tuaa ma le, ma le tausaga fanau, ae po o, po o ai foi e ana le suafa lea o Petelo, po o se isi o aiga o lou tama, po o se isi o aiga o lou tina, a o ai foi na faasuafaina ai oe? Ia, pe i ai sona mafuaaga, pe ona o le faamoemoe o matua ina ia e alu i le galuega a le Atua, ia pe ona o le suafa lava ua fetaui ma talafeuga lou soifua mai ae manatua e matua. Manaia lenei laolao e faamanino ai le faafofoga mau a si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo Taavao. Ua faamalo atu Tapuala mo le avanoa. Ia, o lou lava igoa o Petelo. Ia, a ua ou sau la i nei, ua faaigoa au ia Pita. Ia, o lou lava la igoa o Petelo, na faaigoa ai au e nai ou matua. Ia, o lou aso fanau na ou ola mai ai, o le taimi foi lele sa tupu foi le taua foi lele i le aso 29 o Aokuso. I le tausaga e 1944. Ei. Ia, na ou ola mai lava la i totonu o si o matou afioaga i Faleapuna. O au e fiafia tele i le mea lea o le faatoaga. Ia. Ia, o lou lava lau tupu ae sa tuala i le matou nuu. E le o se tagata foi lele sa ave i ni aoga. Ei. Ae sa ou tautuaina si ou tinā ma si ou aiga faapea foi le matou ekalesia lotu ope, aua sa ou lotu ope i ina. Ei. Ai o le mafuaaga lea o le faasoafa oe ia Petelo, a. Ioe, e masalo po o le manatu lena o si ou tamā, aua o lou tamā, o lona tinā o le Poutasi. Ei. Ae sa soifua mai la i le afioga lea o Lotofaga i le mea foi o lo o alaala ai le afioga i le Sao Faapito. Ia. Ia, o si ou tamā la na ave le fesoasoani e fai mo nā atalii, aua leaga o le toeaina, e toalua laua na fanau mai i le toeaina lea o Asomua Lolesio. Ei. Lea e faasuafa nei i le nuu le afioaga lea o Saluafata. Ia. O le Asomua la mai Saluafata le mai o le faletolu foi lele ma le. Ia, tuputupu ai lava lea o au, ia o si ou tamā la na na Samino. Ia na malaga atu loa le fesoasoani lea i o le matou nuu i le Aveese mai. Faanofo ai ma folafola le upu. Ioe. Ia ai la ua alu atu le toeaina lea pa o lou tamā, ua alo igoa o lou tamā sa taulealea ai o o lole o Patelisio. Ei. Ia ai ua alu atu i le alo o le tialavea. Ia ngā nonofo ai loa ma si ou tinā, e toa 16 matou. Ei. Toa valu tama ia, valu foi teine. Ia, o au la lona fa o tama. Ei. Ia, ua tuputupu ae lava lea, ia ua o lea ua maliu si ou i faatoaga foi a Aiono i Fasitoouta uta. Ia, ae toe mai loa na o matou e a foi le toafitu. Taimi o lea ua gasolosolo lava le aiga ua faaleina ai le toatele. Ia, o le taimi la lena ua ou laitiiti. Ia, ua tuputupu ae lava foi ia, o lau lava galuega sa tautua ai le matou aiga o laitiiti o le mea lea o le alu e faatau salu, tulou lava le mamalu o le atunuu. Malie. Ia, faatau mago, faatau i le mea foi lea e taua e le matou nuu o le makamalu. Ei. Ia. Sa e fiafia i ai, a Tavao, sa e fiafia i ai i lea auaunaga pe o le mea ona o lou fefe i lou tinā, o le a tonu le tulaga na i ai? Po o lou lava fiafia i ai e le o alualua lou finagalo pe o suiga lea ua i ai tupulaga i le taimi lenei? O lou Ia, malie. Ou te le i alu e fai se mea ona o lou fefe i lou tama, usitai i matua. Manaia. O le Tusi Paia o le usitai i le tinā ma le tama e maua ai le faamanuiaga. Mo'i lava. Ia o au la e laitiiti tama. I. E i ai nai uso matutua ai ia aoga. E le i leva la ua tolu tausaga o le isi ae maliu. Ia o au la laitiiti tama, pei lava la o au e aumai ai ia manaoga o lou tamā ma lou tinā ou te alu e fai mea ia. Ia. Ia ua ou nei loa le matua fai a vaa a o au se uso mumu. Ee. Mea paulo ua o paulo le ata. Pei la o au lea ua fai ma Taulealea o le aiga. Ma toe ma si uso lea o aso. Ioe, e leaga lana fanau. E le lelei foi se tautala. Ia. Na maua la le tausia le matou aiga. Ua le alu foi i le aoga tulaga lua. Ua la e fai le mea lena o le A e le niu, ia kalo niu, ia amo mai ia. Talu mai o ko whakapinga ia, i salu ia. O ka se limi pa se se lima se ka mai. Ee. Ia. No leo ku e mura o o ngali ia savali ai ai vai ase a no a le mea e mai a ka sa ko ko ai mako ko le pea ia ko savali mai ia pea. Ee. O le aga le lau tali, e le o se taleni na ou alu ai i se aoga. Ia, moi lava. O le tala a lou tina ia te au, a mua o salu mai la e le ma se falaoa sisipeni ma se paka sisipeni. E pakulo mai o tupe mo ngai o ke i le aoga. Ee. Ia o fanga pe kai pasi se le pili o tamaititi. Ia, ngai o ko whawhine la ngā mo panga o popo e whawhare ai pea. Ia, talofa e. Ee. A ke lua e whaporo si au si au seleni lea. Mo alu lea o lafi leva hoi e se wala nui pia. Whakarikari e kai mo ki whanga lea foi a Apollo. Ee. Kami ngā ngā kasi foi ki whanga e pia, ki muri. Ia. E e a makara ki whanga o so la le leva ngā ke lafi kai kalanga ma ke ki kuai. Ia. Io so le o ki whanga whakau le pepa. Ka te ni ngā le ngā o ako ngai kama e. Pai whao te rilus, si kama o te mati. Ia ma le au kakangi hoi o te riroanga le ingoa kamanga. Ia ngā le poe mai fōringa o le oringa. O so le pa le i whare te whakaaka. A so le e whea ko e mai ngai o ko whawhi. I. I o uinga. Ia angolo le ko ko nga fui au kalumu. Ia whakaikai. Ae ke o whai mai si whai au sa ia mako e ngoe a moso. Pa mai, a te te kamari sa o whai ka ko mea whare au kalumu. Ia, o whape ngā no whea mea ingoa o le mako o le manga o le whai au, avaku. Manga mai te sosoaki, avaku. Ia manga mai mea kisi, ia ua soaku. E rau a mea mea ngā ua. Ko kupu mai wai rau ka lengi ai ko kuru mea le whakausana. Ee, ee. Ko uia. E te alu la e fai lau taleni Tavao, e te alu la e fai lau taleni faafiafia o maua le soifua nai ou tuaa po o le a le tulaga na i ai la outou mafutaga? O le saunoaga a Tapuala, o le taimi lena o la e malolosi ana i ou matua. Ee. E le i faganau isi o alii laiti ma. Ee. Ia ua alu loa lea faaaoga la. O lau taleni la lena lea na tele ai na maua au galuega i Samoa. Ee. O lou alu lava e kamuka, ia. O le fia koe foi ngai o kaikai o ka le au kamuka, ia o lako o kamuka ai. Au ke le iloa ko se lula ma mea o mea faapena. Ee. Ia o sau ia o whakagaluega ia mo, galuega ia Koki. O ngā fia koe o kangata hoi e o le e pule galuega. Ngā lai ko whaigaluega i galuega. Maua koe ma lou avanoa. Io. O lau whaigaluega ngā lai whare mai i ukai mo kōkua. Sa pule ka whare mako mo e ngoe a whamasanga le sa lala i mai i Marifa. Ee. mafaufau. Ae te lea ua usu le pese a, oi ai, ua vave mai tele lau uma a o ua ale le mai. O lau galuega muamua i le matou nuu o le sailiga o tupe o le falesa o le matou nuu. E. Matou aiga lea sa tiala mai. Ia, loku pope lea. Ma soo lelei, ioe, ma soo lelei Upolu i le matou koneseti. Na amata i le amiga i le mea foi lele o le fitafita. Ia. Io ka moe aku, kuligi a ma sau ai pea fika loma foi le. Ioe. Ae oo pe tolu ea ko o i ai ae te fai mai o le avea oe ma faifeau fai faaipoipoga. E. Pei la i ngā ngā maka kukupu mai o fauma. Ia. O manatu ma ia o ke loa fesili e faifeau. E. Aua o le taimi lena e seasea e lotu a, po o la e te alu lava ona o autalavou. Io, ke alu ai mafutaga autalavou. Mai ua ngo ngo ua le nuu fale alu o yo Safotu. E. I falesaga o Safotu ma matou mafutaga tele nga le Vikaria. Uila Savai o ai fa mamua ma. A o taimi la lena ua ou malo i tauvaga ia a Nelson ia na fai. A o le a le tauvaga a Nelson na fai? Soso mai a, e a? A o le a le tauvaga a Nelson na fai? Tauvaga foi e fale iku ma mea o fai pese foi e ka e le ukulele ma kikala. I. Ia na malo ai le au fai pese ia Kamamoga foi ma Samoa. I, i, i. Ia o malo Io, o malo ai le auvaega a le makuaga o ka ai o sale siaki. Io ma le isi auvaega laiti na le tele Iesu mea. I. Ma o le auvaega le fasa o le oge foi lea pefu le i Togafua. I. A o le a lau, o le a lau aka na, na vili le, le tauvaga lena? Io ma ko e vai aso a ko le. I. O lau aka la mo malo ai. Sa la pe silafia le aka foi fai su leo ma io e lui malanga foi lea a malua le galu i Tutuila. Tutuila. I. Aka Kirisimasi. I. O anga mo malo ai i a o komiki sikoinga lea o Superman. Ia, ia. Malo mai lo le tunga. Le faamanuiaga la na o au. Sau lea mo ua lotu lea mo au lotu. Au faalapotopotoga foi. Training ai foi. Ia. Io fealualuai ai. O ai sa faa sa faa sa lua faatinoa lau lau ata lena sa vili i lau Kirisimasi ma a o le a foi lona faatinoga sa e fai ai aua e e pei o lea ua vaavaai atu ai tagata e pei o lea sa tupu lou taimi. O le o le mafuaaga na leai mo sau tauvaga. O le o le faiga la o le lau Kirisimasi, si fai a mai Samatau mo ma fai ma lau Kirisimasi. I. Ua gigi foi nai isi ka malua i fala paepae foi lele ia ona fofoga ma le uki. I. Ia, a ki la le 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 mea o le ki foi lele o ia la. Ia. E ka koso mea ia, tulou ai mamalu o le faafofogaaga lea. E ka koso mea ia o susu. I. Oi. A koso la susu foi lele kamakau. I. Ka fiki lea o le lima o kamakau. Ia. Ia, a Ua ola le laau. Papa i ona pau. Ioe. Ia, a mea o makau ila e fai mo mo oi o mo fofoga foi o maka o Sikamalu. A ki na na popula lea. Ioe. Ae a ae a e i lalo i moli o ma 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 omi lea o le puke. I. Ioe, ila mea nga O le o le fesili lea sa tau tuuina atu. O le a se, le a se feau foi lea, se message o lea na e taumafai e, e fia momoli i le atunuu e fua i le tapenaga lea sa e fai, aua ou te iloa o le tele lava o tapenaga e, e te taumafai lava e i ai se feau e momoli. Atunuu i o latou manaoga foi e manao i le paluni. Ei. Manao i se mea faapāpā. Ioe. Ia, ae leai i lena vaitaimi o la e matitiva nai o tatou tuaa. Ia. Pei o le mea foi lele e faapea atu le tamaitiiti i lona tina, e fia alu au e aumai so'u puluni. Ah, ia pe faapea i mea foi mo mea faapāpā. Ah, e, e, e fia e fia pāpā au i le mea lea e fai e, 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 e le isi tamaitiiti i lona vaai atu. Io pei o uiga ngā ngō mauanga mai mea o kama ia o Jerry Lewis ma Bob Hope ma o ke alu e vaai foi e foliga ma le faiga o lakou leo. Ia. Ia nga nga o kangi no le whakamaikiki o le aoga la lena lau savali lea na fai. Ina ia matua le mea o le alofa i whanau. Aua e vinga la ka mai e e e via oi oi i se mo te te ma se ma se ma se whalau ma se pata. Ia ia nga o so le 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 alofa fo nga nga faapea alu e maise mea la e manga ori ka makiki le. Ia, mo O le aoga la nga ia i mea e manana o tamaiti. Ina ia whai o tātou mātua. Io, ia mo le lima vai o kua, io. Ia, anga whakapaila ka mai ke, e e vio, ai ole, i le, i le, i le whana o tuono. Io, ia ka moe le whawhinga wha, ia wā siaka mai te le makala le kala kia, e via, e via wālonga nonga ai le pāle whana mo tuono. Io, ai le o te whanga mo kumongo o le, oi, oi. E pēlā o uiga ngā o pele le atunuu. Ia o ka o alo o kirikiri o uiga o mea foi o whawhawhinge ma. Ia o laku foi o o leo whawhinge. O vai atu fiafia pe whā o leo, pe lima o leo. Io. Ia o toe vai vai le fitangisi o mo mea ola foi e. Ia, mo la. Ia no sa foi io e. O le ala lau faailoga na maua i le, le ala lau faailoga na maua i le, le tauvaga lea Nelson. O le a se faailoga na e maua mai ua le na e manumalo ai. O le, o le loo faailoga, ia, totogi ai ngai seleni foi ia ma ngai pusa apa, pusa masi. O te le i faaaogaina, ae o le, o le, o le meaalofa na ou mauaina na ou ave i luma o lou nuu. Ia, manaia. Ave i luma fai ma fofoga taumamafa o le nuu ua pe lima e pusa apa. E, a te Ia ma pusa masi. Ah. Io, kami foi e kamafiki foi e. Whāvalu. E le mai ki pusa ae amai io. Ia ngo lole la o ave fa mai si o kamama si o kinga ia vai. Ia. Ave ma le nuu e fai ma fofoga o le gulu. Ia, le sa kapuai le nuu. Makua io. O le taua o le, o le taua o le mea lea ua e faasoa i ai Tavao. O le aoaoga lea nai outou tuaa mo tatou matua i lo tatou augatupulaga. Aua le aveina se faamanuiaga po o se mea e maua mai. Lea la e pei ona faatino ma atonu o le, o le ala faamanuia foi na o le Alii ma, ma manuia lau tapenaga ma lou faamoemoe. Ona e, e le fagota mo le laualo tulou le faafofoga mai a le atunuu. A o lea lava sa tino ma momoli le tapuaiga a le nuu ma le aufaigaluega. Ia, tasi lea vaaiga ua le o toe tupu i le taimi lenei Tavao. E le o, e le o toe tupu i le matou vaega lea fai mea malie. Moi lava. Na o le pau lava le mea o le pe ave fafaga ai le fanau ae galo ai le nuu ma le... E oo mai la le taimi nei. Malie lava. Ona ua faasa le mea foi lele o le o le alu atu i inei ae taufetuli ai toeaiina fai mai lakou lauga foi lele fai mai ia ua leva ona matou tapuai ma koikoi le mulipapaga ma i le koko i fafo ma i upu pepelo foi lea ia tagata i aso la e manao e avatu ki aiga lea ona i ai fafo e e latou ke faaaogaina a le gata latou e fai se mea aoga mo lou Moi lava. Moi lelei. Ngai tamai moa foi faafekuli i le faapele ai ka tago atu e ngai moa foi e le i pa o puke a la ua Kama foi la e mua ivi e e le i malo lelei. Io. Kama foi e ngā e wharapakoa ma le iwi kulou al faafofoga le ako. Ina ua maea le lau faafiafiaga lea ia Nelsoni, ia aua e pei o le isi la lea auala ua tatala mai ua amata loa ona iloa oe e le tele o o aulotu ma autalavou. O le sao lea? Moi lava. Ia na sosoo lea o Nelson. Ia ma le faapaiaga o le fale o tinā na i totonu o le taulaga. I, i. O ina au le fai fale ikuga ia i ngā e le i valaaulia le vaega uma lea na matou tauva. Ia o i ina la ua faateteleina ai lou leaga i lau tane. Ioe. A o nai tinā la nei e ese le alolofa ia te au pe a fai au polokalame. Ua ua taua au e o au o le latou tama. A. Ia. Ia, le afioga ia Fetaui. Ia. Ia ma le afioga ia Sa. Ia o le fale, o le masiofo a foi lea o le Palemia lea o ai foi o Tafa. O Tupua Telealofi. I, i, i. Ia ma le Ia ma le teine lea o ai foi le le o Tuala Sala. Silivesa. Ia a le mumu tama ia foi e faipule. Ia taimi foi ngā o pule le tama lea o Kuala Paulo i o Minisita o Aoga. E. Ia ua tasi le faaaoga i ai lau taleni o le sailiga o faleaoga o afioaga. E. O falemai, fale komiti. Ia ae faatele lava lau galuega ma lau tautua i Ekalesia. E. E te alu la e faatino ma e fealuai e fai lau meaalofa, ua fai sou ai, pe leai? Po o le mea e fai ai i mea uma e fai ai au galuega? E faatoa ou iloa le mea sole i le, i le mea e fai ai au galuega. A, e le sou agaga foi lele faapea e fai sou toalua i le taimi lena. Ioe. Ae na ou alu loa ou tilotilo i tupulaga tamaitai i mea o autalavou ma mea faapena. E pei ua oso ae ai la ia mea foi o feeling o le tagata foi lea pei ua manao ai. Ioe. E e feiloai atu i nai teineti foi le autalavou. Ia ua alu alu lava le mea. Ua iu lava ina tau talaititi. Ioe. O ka manao loa e faatau. E Atamu ma Eva, tulou lava foi Atamu ma Eva, faafofogaaga mai a le fanau a tama o Enoka ma. Ia ua latou loa, o ai la na o tau talaititi. Kalege le mo ka agasala atu ai i le lalolagi, tulou lava le faafofogaaga a le aufaigaluega ma mamalu o le atunuu, le aufaitau upu foi ma le aulotoleaga e faapena lava le soifuaga. E te alu la e faatino e tau manatua le taimi na ta ai lau pea. O au na ta i le 14 tausaga. E. E le i faia le tutoatasi. E. Na uma loa lea ta lau pea i le o le 5 o le 54. E. Le o le 56. 56. O ka ai ko valu ma o la ko e kākā lau ukulele foi na le faafiafia ai lau kakau. E faatea ese ai le kiga ma le eleele le kulou. Ae fai mai le sao o le matou aiga le toeaina lea o Tialavea Vevesi. Sau, sau e ka lau pea e aoga i lau kalegi. E. E le i kāga la lau pea o so'ou tau o mua ngā langa ka o loo kalegi. Ia. Ia. O le mea la lena na ou, na ou, na ou, na ou, na ou, a o mai lou kiga, e so o se kiga ua toeitiiti uma le pea, ae na vavao atu e lou tuafafine le pea e aua le ta. Ae alu atu ua palapala lou patua ua alu le mea. Fai mai, e sau nei lou kiga. Ia a toe taofi mai la lea ua alu. O le mea o le pea motu le mea maua. Pau lena o le mea e fai. O le a faalaua ou tagata. Ia, a le mea na ta o lau kalegi. E ala ona o i fafo mo suegatupe a Ekalesia. Ia, o mo manaoga o nuu i e latou falesa. O ia latou fale, o ia mea o falemai, fale aoga. O lau galuega mulimuli lea, Tapuala lea na ou alu atu ai nei i le 2018. O le faleaoga o le matou nuu. Ua alu atu i se faleaoga, ia ou fai atu lea po o le a le tulaga i ai. Ia, la lea la ua tu nei le faleaoga i le tuaoi ma Faleasiu, oi ma Lufilufi i luga o le va o Mapiula. Ia, o si au tautua muamua i le matou nuu na fai. Ia, mo'i lava. Ia ma le fesoasoani fesoasoani i le faleaoga. Ia ma e aoga lau taleni Tapuala. Ia. Ua ou mafai ai ona ou tautala i le gagana a le atunuu. Mo'i lava. Aua o le ia Tapuala e le i aoa au e lou tama i tulaga o le aganuu ma le agaifanua. Ia. Ae o lau taleni foi, ua mafai ai ona ou pa'i ou lima i aao o alii mamalu o le atunuu. Le Tapaau Faasisina, o Palemia ua mavae atu. Ia ma ou oo atu lava foi i le pulega lea a le Malo i totonu o le Maota. Aua ana leai lau tali, te le papai tama matutua nei. Ia. Sa i ai le malaga o avea i Niu Sila. Na ou iloa ai foi a foi na le ula vavale o tama nei i totonu o le Maota. Ei. Ioe. Ia ae ta te musu e tautala i nei te ua ou tala atu i Samoa falepuipui ai ka ika e Malo faafetai. E tele se vaega ou te iloa e oo i ai lau faasoa Tavaomalii. O lea foi e faafofoga lo tatou atunuu, ona sa fai oe ma faamanuiaga i a o e i Samoa nei. O lena foi ua faaauau le avea oe ma faamanuiaga i na atunuu, aemaise le tautua a le leitio i totonu o le Malo tele. Ae manatu o le a faapau mai i le ta polokalame mo lenei afiafi. Ia, a o le a ta faia le tala foi lea o le a faamataai, tulou, faafofoga mai a le atunuu, e toe tulitao mai le vaiaso fou i le faafofoga mai. Po o fea le isi vaega na oo i ai, ae faapefea ona lua feiloai ma le tofa Molioo Sumeo, ia, ma le tele lava o isi luitau na ui mai ai lou soifuaga, o le a oo i ai le ta faasoa i le vaiaso fou. Ae ona o le utiuti o le tatou taimi, ae faamauina lava le agaga faafetai. O le fiafiaga o le loto, ua maua le fesootaiga ma oe le toeaina, ia a o le i fuli mai lou tua tulou le upu e to ia te au. E aumai lenei faasoa ma lenei tufa matagofie, ia lea ua faafofoga maua i ai si o tatou atunuu. Ae momoli atu le agaga faafetai, e ui lava ina mamao, ia atonu foi o le mafuaaga lena e tau faaletonu ai isi taimi le upega tafailagi, ia a faafefea fia afe maila lea o lo o tavaai, ae faafetai i le au papae, ia ua na tapena lea auala o fesootaiga. Faafetai tele Taavaomalii, o le a tatou felogomai pea, ia ae faia sau upu mulimuli i le tatou atunuu, aua e toe faaauau foi le ta mafutaga i le vaiaso fou. Faafetai Tapuala mo le avanoa, ua mafai foi ona tatou feiloai ai i lenei vaitau o le Sapati ina ia o le o matou olioli atu foi mo le matou Sapati a taeao aua le afio mai o le Alii Faaola. Ia, e le uma ai aso na fai e le Atua, ae ou te faafetai mo lenei avanoa Tapuala, ona ua mafai ona ta feutagai, ia ma ta faafesoaai foi e uiga i le taleni. Malie lava. Ia, ae momoli atu lau faafetai i fofogaaga Samoa, e faamalulu atu foi pe afai o le a se faafofogaaga i se upu a le toeaina ua sala. Ia, aua e moni lava e poto lava le tautai ae se lona ata. Ae faamagalo le toeaina pe afai ua sala se upu foi a o se gagana a le toeaina. Aua le Ia, alu lea ma se faamatalaga, Tapuala, ia utu mai e le Atua lou fofoga aua le tautuaina. Malo faafetai Tavao. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i le faatonu o le tatou leitio i ina i le Malo tele, le Susuga Tuilaepa ma lo outou auvaa. Ia, faamauina foi le agaga faafetai i lo outou soifua galulue, o lo o fai lava outou ma faamanuiaga i lo tatou atunuu, ia aemaise ia o lo o sisi ai pea le fua a le Malo o Samoa i totonu o le Malo tele. Faafetai foi i le latou faaavanoaina o le studio, ia aua le pueina mai o le tatou polokalame. Ae tatou te felogomai pea i luga o upega tafailagi, ia aua le faaopoopoga o le tatou polokalame. Ae maua lou soifua Taavao, maua lou soifua mai le lagi, ia fai ai pea oe ma faamanuiaga i si o tatou atunuu, ia aemaise Samoa ma lana faafofoga maua. Manuteleina lenei afiafi. Soifua ia, manuia lenei afiafi. Tulitao mai le vaiaso fou, le maimoa mai o le tatou atunuu i le tautua lava lenei a le EFKS TV. Faafetai atu i le tautua a le T-Sun Graphic Design mo le lagolagoina o le tatou polokalame lenei o le Lauao Sinasina. O lena ua e faafofoga i le faasoa matagofie a le Tofa Taavaoimalii Petelo e pei ona i ai i le tatou polokalame o lenei afiafi. E manuteleina lau faasoasoga Samoa, toe feiloai foi, tofa ia soifua. Ia.